ኣብዚ ኮርስ እዚ እንታይ ኢና ክንመሃር ማለት እዩ ብዛዕባ HTML ብዛዕባ CSS ፕላስ ብዛዕባ JavaScript ብደንብ ክንሪኢና ማለት እዩ HTML hypertext markup language CSS cascading style እናተባህለ ይፅዋዕ እዚ ከዓ JavaScript which is ካብቶም programming languages ሓደ እዩ ማለት እዩ so goals introduction to web technologies so ኣብዚ ህንሪኦም ቅድም ከም ዝተገለጸ HTML CSS and JavaScript ኣለው ማለት እዩ HTML ማለት ታዩ just it is a markup language you and it helps to create the document structure and content ማለት እዩ so document structure plus content create ንምጓር ይሕግዘና ኣሎ ማለት እዩ HTML خالق CSS እዩ CSS ማለት ከዓ قدم هم التقلص cascading style እዩ so ጽባቀ ማለት እዩ ነቲ create ዝተገበረ structure plus into content ጽባቀ ክፈጥረልና ለኽእል ማለት እዩ so CSS ታዩ ጥቅሙ ማለት እዩ it helps to control its visual aspect ይኾነሎ ማለት እዩ ተኻሊእ ታዩ JavaScript ንብል ተለና programming language ማለት لخونه input ሂውናዮ output process ከገረልና ለኽእል ማለት እዩ ስለዚ ለخونه interactivity ክፈጥር ለኽእል means አለው ማለት እዩ so JavaScript ንብል ተለና for interactivity ወይ ከዓ to make website dynamic ይኾነሎ ማለት እዩ ካብ static ለخونه website ወፂኡ ናብ dynamic ለخونه website ወይ ከዓ to website ና interaction ንክህልዮ ልገብረልና መን ማለት እዩ JavaScript ወይ ከዓ ካልኦት programming languages ይኾነሎ ማለት እዩ ኣብዚ ኮርስ እዚ ከቨር ንገሮ programming language ግን JavaScript ይኾን ማለት እዩ ኣብዚ ሲል ንሪኦም ለለና HTML ታዩ template ይልረየና ለሎ ዓጽሚ ማለት እዩ ቦድ ሰብ ተኸድናዮ template ወይ ከዓ basic structure ማለት እዩ CSS ንብል ተለና ከዓ ቱዝ ዝነበረ ተጻዋቢቁ መነጽር or ኻል ዲዛይን ገር ኸመጽሐሎ ተመለኻኽዑ ማለት እዩ እዚ CSS part add ገርናሉ ለና ማለት እዩ ተኻልእ ታዩ JavaScript እዩ ናይ ምሕሳብ ዓቅሙ ወሲኽናሉ ነና ወይ ከዓ interactivity of the website ወሲኽና ነና ማለት እዩ ስለ JavaScript ንብል ተለና ንምንታይ ልጠቅመና ኢልና ነርና ማለት እዩ for interactivity purpose ወይ ከዓ just to make the website dynamic ኢልና ነርና ማለት እዩ okay so ኣብ ቀጻሊ ክላስ ብዛዕባ እንታይ ክንሪኢና ማለት እዩ ብዛዕባ HTML ክንሪኢና ማለት እዩ